voy a realizar el evento 1, 2 y 3 de la categoría avanzado para el Norfic. Soy el box comunidad 24. Vamos a mostrar el evento. Barra de 20. Disco de 5, tope. Disco de 10. Disco de 10. Disco de 5. Un metro. ¡Silencio! 5, 4, 3, 2, 1, ¡va! 1. Eso, mero. 2, 3, 4, Respira siempre. 5, 6, 7, 7 squat. 1, 2, 3, No es flojo. 4, Vamos, negro. 5, Eso. Uno más, seguro. 7. Cargadores. Negro, vení para el Atmat. Mueve los brazos, negro. Hombros. Agarre. Tira el antebrazo. Tenés mucho tiempo todavía, ¿ok? ¿Minuto 3 o 4? Dale. El cinto, déjenle por las dudas ahí a mano. Saca la cabeza, negro, ¿sabes? Acá. Dos. Tres. Minuto 3. Movete, negro, mueve los brazos. Dale. 15 segundos entonces. Eso no te cuesta. Tranquilo nomás y hacelo, ¿ok? 5 segundos. 3, 2, 1, va. 18, vamos, negro. 19, 20. Buena.
Rojano Banero, 4 minutos, 15. Decí el peso que vas a tirar, ¿sabes? Al minuto 6. Al minuto 6. Al minuto 6. Correle el disco de 5. Rápido en esos codos, Nero. Antes de largar. ¿Cómo estás? ¿Muy bien? Diez. 5, 3, 2, 1. Vamos. Decí el peso. El peso. ¿De nuevo decirlo? Bien, dale. $6.40. $6.50. $7. Potente el jalón. Rápido tus codos, Nero. Presentalos. Dale. Vamos, ¿eh? $8.40 vas. A los 9 probamos, a los 9 probamos. Tres, 2, 1, 9. Vamos, Nero. Alta la barra y rápido tus codos.
9:30. Bien, Nero. Muy buena, Nero. Ahí está, el codo que no se baje, Nero. 1:10 resta. Un minuto. Salí más rápido, Más rápido salí. Fácil, negro, fácil. 30 segundos. Espera, 30 segundos, Tequime. Igual se pesa. Cinco, 3, 2, 1. Bien. 130 que no fueron. 2,5. 10. 10. 10. Bueno, así es. 125 kilos. 130 falló.